Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg uas nyam qeej, mej caum kuv ua ntu zus lug saib kuv cov qeej tsis yog kuv ua, qeej mas tsis yog kuv txua, kuv yuav lug xwb. Kuv los kuv tsis txawj, kuv yuav lug rau kuv cov me nyuam xwb. Mej txhawb txhawb nqa, mej caum kuv tau ib ntus lug no. Hnub no kuv zoo sab ntau kuv muab rab qeej no thaij tso rau huv YouTube, Facebook rau sawv dlawg tau saib na. Xws li yav taag lug kuv yuav cov qeej mas ntau, hnub no kuv tsis thau lug, tshuav no ntau nyob huv tub kuv tsis thau lug, vim tsab zoo siv los zoo siv, tsab tsis zoo los nws kuj tsis zoo lawm. Ces kuv tsis thau lug hab. Ib txha los muaj ib co hluas nqa pais tshuab lawm ces nws nyob tsis txhij lawm ces kuv xav tsis thau. Hos rab no mas kuv yuav lug tshab tshab tau ib hnub ob hnub no xwb ces kuv xav muab thaij rau huv YouTube sawv dlawg tau saib na. Qeej xws li kuv yuav ua ntej tshaj plaws yog kuv yuav qeej nyob saab Xais Nyob Npus Lis lub zog Nab Pum, yog ib tug Hmoob Xyooj, yog Hmoob Nyab Laj lug nyob rau saab Nab Pum, yog lub npe, nws rau lub npe rua huv YouTube huv Fev mas hu ua Tshaj Tawm Xyooj no. Kuv yuav tau ob rab lug thaum lub xyoo 2017, 2018. Tab sis mas coj lug tshuab nws kuj tsis zoo pes tsawg hab yog ces tsis kav ntev nws kuj puag taag lawm. Ces peb ho mus yuav rau sab Xam Nyej no peb tshuav Yeej Thoj cov li ib rab ob rab hab xaa huv Facebook tuaj, xaa huv xov tooj tuaj xwb. Ces peb xaa huv xwb ces xaa tuaj yog rau tshuab los nws kuj tsis kav ntev puag taag lawm. Peb ho mus yuav tau cov qeej Moob nyob sab Moos Yees Xais ib rab ob rab hab tab sis kuj tsis tau puag hab tab sis mas kuj hum sab los hum tsis hum los muaj tus puav nws kuj tsis nyam hab ces peb ho mus xuas tau cov qeej neej tsa nyob rau Vaj Vias. Peb kuj mus yuav tau ib leeg nyab ces peb kuj tsis yuav lawm hab kuj yeej zoo kawg mas sawv dlawg cov qeej yeej zoo kawg tab sis mas nyag nyam nyag hab ces yuav ib tug xib hwb ib tug kws no ob peb rab ib tug kws no ib ob rab xwb coj lug sim tshua ua ke xwb. Ces peb ho mus xuas tau cov qeej Chaw Kuam nyob zog Roob Nyuj Qus, zog Naj Mauv Roob Nyuj Qus na. Ces kuj peb yuav lug ntau, Chaw Kuam cov mas peb yuav lug rau sab teb chaws lub nroog peb nyob no mas yuav ntau heev. Twb tsis hais ib ob rab xwb, hais 20 30 rab lawm xwb na. Ces Chaw Kuam cov yeej nrov na, nrov nyam hum sab lawm. Yeej nrov nyam hum sab qeej los zoo nkauj lawm tab sis hnub no kuv ho xuas tau rab no yog ib tug kws tshab hab na, tus kws tshab nyob rau sab huv lub nroog Luam Phab Npas, ib tug kwv tij phooj ywg Hmoob Lauj ua. Chaw Kuam mas yog Hmoob Yaj os, ho tus no mas yog tus kws no yog Hmoob Lauj os. Ces kuv tsis txawj qeej tab sis kuv muab tshuab ua si mas kuv muab noog lawm. Chaw Kuam cov mas nrov kawg nkaus tab sis Chaw Kuam cov mas nrov lawv ntshi ntshi hab li lub suab ntshua ntshua na yom. Lub suab ntshua ntshua seev seev khua sab lawm os. Ces nws zoo li lub teeb tsom koj tsom no mas Chaw Kuam cov mas pum ib plag no rau tom ua. Ho tus kwv tij Hmoob Lauj no cov mas Vam Tshaj Lauj no, cov no mas rab qeej nrov lawv kheej kheej, nrov kheej kheej nrov tus tug, txais ntiv zoo zoo, txais ntiv zoo zoo hab rab qeej mas tsis noj pa na, tsis noj pa, rab qeej mas ceev ceev, tsis xoob, ceev ceev na, tsis noj pa li na, rau koj tshuab mas tus ntiv qeej mas nrov kheej lam rau tom ub xwb, zoo li lub teeb tsom koj tsom mas pum ib lub yeem toov toov rau tom ub xwb no na, cov no na. Mas qhov thev no mas tsis tau paub vim nyuam qhuav yuav tau thawj thib rab no xwb ces peb tsis tau paub tas yuav thev tsis thev tab sis mas qhov nrov ub kawg nkaus hov a. Ho Nchaiv Kuam cov mas yeej yuav tsum puab cov hav qeej lawm ces yuav tau khu, peb yuav lug txug tam no mas tsis muaj ib rab tsis tau khu li na. Khu tag li lawm, tshuav ob rab kuv yuav thaum lub 11 hlis xyoo 2022 xwb. Tam sim no yeej yuav zoo khu lawm hab, muab coj los tshuab heev dlhau lawm, yeej yuav zoo khu lawm tab sis mas yog nyob dleb ntawm kuv dlhau lawm, tsis muaj sij hawm pais ces kuv tsis tau coj mus khu xwb. Ces koj tas muaj sij hawm kuv tseem coj pais khu dlua. Rau qhov muaj tshuab tshuab ces yeej muaj tus puav nplaim yeej muaj tsis xu lawm, tsis ntshi na yom. Yog cov qeej mas pab vaj ua mas ntshi ntshi os, tab sis cov no ob rab khwv ntawd mas kuj tsis tshua ntshi heev, yeej nrov kawg tab sis tsis tshua ntshi heev. Uas rab no mas tsis nrhi na, tab sis mas tsab no mas nrov kheej kheej xwb os, cov ntxwg qeej mas nrov kheej kheej nrov meej meej xwb. Koj tshuab mas tsis muaj lub seev tsis muaj lub ntshua ntshua rau tom tej es yuav yog li tuaj ib sob pag nplag tuaj, mas tuaj li ib lub mos txwv tuaj lawm xwb na. Mas tsab no mas nrov tau meej meej nrov tau kheej kheej xwb no. Tab no mas tsab me me plaub dlus txhais xwb, plaub dlus hab plaub nti xwb ces puab twb muab tshuab tshuab qeej plig hab tshuab tshuab ua si rau me noog los mas. Tsab ntawd xwb mas na. Leej twg nyam tsaug los xaav kom ua no los hu rau kuv, kuv mam xaaj. Rau qhov yawg mas yawg tsis tshua khoom hab ces yawg pheej ua ntoo yaas los ua ub ua no ntau ntau hab na, yawg tsis tshua khoom ua qeej hab os. Mas tsab no mas kuv twb tsis tau txua zam ntawd na, kuv twb tsis tau ua ntxheb rau, tsis tau dlawb hlais rau. Dlawb hlais li ces tseem yuav coj lug txua zam no, hnub vas xaum vas thiv no khoom rau, mas tseem yuav txua zam rau lawm. Tsab no mas peb lub nroog no mas yawg no cov qeej mas lug thawj thawj tsab rau tsab no ntag na. Hnub no lug txug hnub vas thib 20, vas thib 25, thib 25 lub 4 hli ntuj xyoo 2023, poob nroog rau huv lub nroog, peb lub nroog peb lub zej lub zog no ntag na. Ces tsab no yog tsab thawj thawj kuv xaaj, tus nqi kuj yog 2 lab tawm me ntsis thiab os. Lug txug ntawm kuv no ces yeej yog poob lawm 2 lab 4 2 lab 5 lawm thiab os, rau qhov nws muaj nqi tsheb nqi faj, nws muaj nqi xuas tooj, nqi ub nqi no hab ces yeej yog poob lawm 2 lab 4 lab 5 ntawd lawm lug txug ntawm kuv no. Ces tus nqi ua mas ib txha txawj nrug yus tham nrug yawg tham mas yawg kuj yuav yuav nqi tsawg zog hab sib paub lawm. Kuv thiab yawg mas nyuam qhuav sib ntsib sib paub thawj npaj huv xov tooj li no xwb ces ib puas tsav yam los yeej kim, peb cov nyiaj Nplog los yeej muaj tsis fawb lawm hab ces yeej tsis tau dab tsi hab ces phwj peb kas sib pab, yawg ua yawg ua khwv khwv hab, ces pab yawg hab yawg ho pab peb hab. Ces tus nqi mas yog tus nyam lawm ces yeej tsis kim hab mas tha mab da xwb. Muaj ib txha peb nyob teb chaws Nplog no muaj ib txha ua cov luaj li no mas puab tseem has 3 lab, 3 lab. Ces yeej yog kim os, ho yog mas ntshav kuam, kuv yuav qeej nyob teb chaws Nplog no mas pheej yig tshaj plaws mas yog ntshav kuam cov hab, yog no cov xwb pheej yig dua lawm. Tab sis ntshav kuam mas ntshav kuam tsis tshua khoom ua rau peb Hmoob Nplog lawm mas pheej mus tsis ua rau Hmoob Meskas lawm xwb, rau qhov Hmoob Meskas muab nqi kim muab nqi sab rau yawg. Peb Hmoob Nplog mas yawg ua los yawg tsis tshua tau nqi ces yawg tsis tshua xav ua lawm, tsis tshua khoom ua lawm. Hmoob Meskas teem yawg ntau heev ces yawg pheej ua rau Hmoob Meskas xwb. Na, sawv daws saib li ntawd xwb, tiv tam rab qeej no mus seb yuav nrov mus txug xyoo twg na. Ua no mas qeej tshab tshab xwb mas tsis paub tas yuav xu kav tau tsawg lub hli. Hais li ntawd rau sawv daws tau paub xwb.